Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥгаразы алхырҭатә ҭыԥқәа ахьынӡазхиоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аҿынтә Аԥсны иаиуит ацхыраара лас амашьынақәа, урҭ иахьа ахәышәтәырҭақәа рахь еихыршеит. Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистрцәа русеицуратә план шьақәдырӷәӷәеит. Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥгаразы алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟа алхратә процесс иахьынӡазхиоу еилылкаауан ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа. Алхратә кәалаԥ аизгара иаҿуп абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхратә ҭыԥ аҿы. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аҟны зыбжьы азҭараны иҟоу рхыԥхьаӡара 1852-ҩык ыҟоуп. Асиақәа шьақәыргыланы икыдҵоуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы згәамбзиара иахҟьаны алхрақәа рыҽны аҩны зыбжьы азҭар зҭаху ашәҟәы аӡәгьы иҽҭаимгалаӡацызт, аха иадҵаалоз ыҟан. 10 мш шыбжьаз алхырҭа ҭыԥ аҿы асиақәа ҳзааргеит, асиақәа кыдаҳҵеит. Араҟа ирбар рылшон зегьы иааины игәарҭарц, рыхьӡ рыжәла анума. Аурнақәа рыла ҳаиқәшәоуп. Ахәыҷы аурна адәахьы ара аҩныҵҟа изымааиуа рзын ҳәа аурна уи идырхиахьеит, уажәы ара аҩныҵҟа азын ҳәа аурна аидгылара иаҿуп. Аҭыԥ зхианы иҟоуп, абра акабинақәа ҟаҵаны иҟоуп. Дара аучастковая комиссиа аусзуҩцәа зегьы-зегьы рҽазыҟаҵаны иҟоуп, избан акәзар, ирдыруеит, иазныкым ҩынтәым аус рухьеит. Ҳара ҳалхырҭа ҭыԥ аҳәаақәа ҳдыруеит, Имама Шамилиа иулица инаркны Инал-иԥа аҟынӡа, Арӡынба инаркны Лакоба. Ҳара ҳҭыԥ ҳдыруеит, ҳара ҳалхыҩцәа зегьы. Алхрақәа ирзыхиоуп Аҟәатәи 10-тәи ашкол аҟны аҭыԥ ззалху афбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхратә ҭыԥгьы. Араҟа асиа иҭагалоуп 1470-ҩык алхыҩцәа. Аҩнабжьаҭара зықәшәо хҩык ашәҟәы рыҽҭаргалахьеит. Ахәаша аҽны арҵаратә процесс анхдыркәшалак арҵаҩцәа руада алхрақәа реиҿкааразы иаздырхиоит. Икыдуп араҟа ишыжәбо еиԥш алхыҩцәа рсиа, икыдижьҭеи акыр ҵуеит ари. Насгьы ара ишыжәбо еиԥш алхра ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа, уаҵәы аурокқәа рышьҭахь иҳаргылоит алхрақәа, имҩаԥаҳгоит ҳарҵаҩратә уадаҿы. Алхратә комиссиа иалоу есымша иаангылоит асааҭ 6 рҿынӡа. Абра ианым аӡәыр дыҟазар, мамзаргьы уи аҽны изымааиуа аӡәыр дыҟазар, арзаҳалқәа ааргоит, убарҭ ианырҵоит ареестр аҟны. Араҟа амедеҳәшьцәа ҩыџьагьы ҳамоуп, амедицинтә цхыраара, иара дара аус руеит араҟа ҳара ҳҟны, аха уи аҽны дара инеимда-ааимдо ара иҟазаауеит. Ҳазыхиоуп зегь рыла, ԥшӡала. Асабша аҽны абжьаҭара азин змоу алхыҩцәа зегьы рсиақәа аус рыдуланы, еиҭарҿыцуп афбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа ахԥатәи алхратә ҭыԥ аҟынгьы. Иара Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь ахыбраҿы ауп иахьыҟоу. Алхратә округ иаҳзаарышьҭит, асиақәа ҳамоуп, ареестр ҳамоуп, уи ара изымаауа иҭарыҩуеит заанаҵы, уи асааҭ 6 хәашанӡа азин ҳамоуп аҭаҩра, урҭ иаахьеит имаҷымкәан, 12 раҟара ыҟоуп. Имҩаԥаҳгоит аҷаԥшьара асааҭ 9 инаркны 6-нӡа есҽны, амза 5, февраль 5 аахижьҭеи. Убысҟан иааҳартит аучасток. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп, акабинақәа еиқәшәоуп, арҭгьы ҵаҟа илбааҳгоит арҭ асиақәагьы, нас дара зну рпатреҭқәа, уи зегьы ҵаҟа илбааҳгоит, избан акәзар, иаҳа иманшәалоуп уа, зегьы арахь ахалара зцәыуадаҩгьы уа ирзыманшәалахоит, аспортзал аҿы еиқәыршәаны иҳамоуп зегьы. Жәабран 15 рзы Аԥсны алхратә ҭыԥқәа 152 аартызаауеит, алхратә ҭыԥ хадақәа 35. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәабжь бзиа. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрраҿынтә Аԥсны иаиуит ацхыраара лас амашьынақәа 10-и ареанимобиль аки. Урҭ Аԥсны ахәышәтәырҭақәа ирзеихыршеит. Ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа ари ахҭыс далахәын. Ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа, ацхыраара зҭаху, згәабзиара ашәарҭара иҭагылоу, ацхыраара лассы амашьынақәа рыла ҳреспублика еиқәыршәоуп. Иахьа 10 машьынак Урыстәылатәи агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны Аԥсныҟа иаагоуп, араионтә хәышәтәырҭақәа ирызшоуп. Ауаҩы иԥсы еиқәырхаразы зыда ԥсыхәа ыҟам, амедицинатә маругала еибыҭоу арҭ амашьынақәа ицхыраагӡа духоит ҳреспублика ахәышәтәырҭақәа рзы. Аҳақьымцәа амашьынақәа гәарҭеит, иддырбеит урҭ ахьынӡеиқәыршәо. Ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу ацхыраара ласы ауаҩы иԥсы аиқәырхаразы зыда ԥсыхәа ыҟам шакәу. Иаҭаху зегьы-зегьы абра еиқәыршәаны, еизганы иамоуп. Ара ижәбеит, акислород амоуп, Арсентәи шәааира арахь ишәҳарбоит. Абра амаругақәа хаҭала иамоуп ирацәаны. Абри инаркны иуҳәозар, абри инвалид коляска иаҩызоуп, абри ауаҩы шьаҿала изымныҟәо днақәыртәан дааугар ауеит абра амашьына ацхыраара лассы аҟынӡа. Абарҭ иҭагылақәо жәбозар, абарҭ аупаковкақәа ҟаҵаны, сумкақәа ирҭаҵаны, абри игылоу зегьы-зегь, абри акушерцәа ркомплект ҳәа иашьҭоуп, ари атермос ҳәа иашьҭоуп, ахәшәа ихьшәашәа уҭахума, мамзаргьы ауаҩы ашьа илаҵатәума дахьуго, амҩан ашьа мшәырц азыҳәан аԥхарра иҭаҵатәума, аԥхаррагьы ахьшәашәарагьы ҟазҵо атермос абра иамоуп. Абри аппаратура иамоу, абри илаҿоукуеит ашприц ахәшә ҭаҭәаны, аамҭа ықәургыло. Иаразнак илаҵатәымзар ауаҩы, абри ашприц ида иаҿакны, абра ачымазаҩ дықәиоуп, абри ахәшә иҭоу ашприц ҩ-сааҭк ала илаҵатәызар, абра аамҭа иауҭаз убри ҩ-сааҭк ала иланаҵоит иара ахала. Галтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акәзар, ацхыраара лассы амашьынақәа рыман, аха ареанимобиль ҳәа изышьҭоу акы акәын иҟаз. Уажәшьҭа араион зегьы амаҵ ауразы даҽа машьынак рзацлеит. Гал араион ахәышәтәырҭа аиҳабы Асҭамыр Гамгиа иҳәоит, ас атехнологиа ҿыцла еиқәыршәу ари ацхыраара ахьроуз русуразы акырӡа шаҵанакуа. Избанзар, егьырҭ рҿы урҭ ҩызцәа амаҭәахәарқәа ҭагылаӡам, абри ауаҩы еиқәырхара азыҳәан. Ус иҩнынтәи ахәышәтәырҭа аҟынӡа дназго аҭагылазаашьа ҳамоуп, аха егьыс еиҿкаауала реанимобиль мацара акы акәын иҳамаз, уажәы аҩбатәи ҳзацлеит, даара ибзиоу усуп араион азыҳәан. Аҟәа ақалақь иатәу агәабзиарахьчара аусбарҭа акәзар, иаҭан ацхыраара ласқәа хԥа. Аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуба илҳәоит, амашьынақәа акы Аҟәа араион ахь ишырышьҭуа, егьырҭ ҩба ақалақь аҩныҵҟа аус шыруло. Иамоу акомплектациа аҩыза ҳамаӡамызт уажәы иахьала. Даара ҳгәы иахәоит иҟарҵаз, ирасҳәар сҭахуп, ҭабуп идуӡӡан, нас, Урыстәылатәи ацхырааҩцәа иҟазҵаз ацхыраара, иара убас агәабзиарахьчара аминистррагьы, амашьынақәа зегьы-зегьы еиқәыршәаны иҟоуп, аҳәаа нырцә уахысыртә еиԥш еиқәыршәаны, еиҭа иагу иабзоу гәаҭаны, ҳахысыртә еиԥш еиқәыршәаны убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Аԥсны ҳара ҳзы аиашьаратә ҳәынҭқарроуп, араҟа имаҷымкәа инхоит ҳтәылауаагьы. Шәреспублика арҿиаразы иҟаҵоу маҷым, аха зыда ԥсыхәа ыҟам ҳәа иԥхьаӡоуп агәабзиарахьчара. Уи арҿиара аганахьала иахәҭоу зегьы ҟаҳҵоит. Аԥхьаҟагьы еиуеиԥшым апроектқәа ирыцаҳҵоит, иҳәеит Краснодартәи арегионалтә ҟәша ахеилак «Россия молодая» ахантәаҩы Роман Марченко. Российская Федерация, безусловно, будет оказывать всяческую помощь в развитии всех отраслей развития Республики Абхазии, как это делала всегда, как делает, так и всегда и будет. Всячески помогать Республике Абхазии не только в сфере системы здравоохранения, но и в сфере развития спорта, в сфере развития образования, науки, экономики. Поэтому в ближайшее время это далеко не всё, что вот сейчас мы вам передаём, далеко не всё, ещё не все планы реализованы. В ближайшее время будет ещё много новых приятных сюрпризов. Агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәба Урыстәыла аганахьала иҟаҵаз ацхыраара ҭабуп ахҳәаауа иҳәеит арҭ амашьынақәа араионқәа зегь рахь ишеихшахо. Ҳаамҭазтәи анормақәа рыла ишьақәгылоу, иахәҭоу амаругақәа змоу ацхыраара ласы ҳара ҳзы ҳамҭа дууп. Уи инаҷыдангьы Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит Очамчыра араион ахь ишырышьҭуа афлюорографиеи амаммографиеи рхырхарҭақәа рыла еиқәыршәоу амедицинатә машьына. Все районы республики практически будут охвачены новыми транспортными средствами. Вот сейчас ещё мы говорим о том, что есть вот флюорограф, маммолог, установлено флюорографическое оборудование, маммографическое оборудование, кареты скорой медицинской помощи оснащены по самой современной комплектации. Хотел бы выразить слова благодарности Российской Федерации. Уже не первый раз Российская Федерация нам оказывает такую помощь. Это всё нацелено на благо нашего народа. Анаҩс араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа рнапаҿы ирыҭан ацхыраара ласы амашьынақәа рцаԥхақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иааны иҟоуп Урыстәыла Афедерациа аҟынтә Владимир Путин игрант афонд аиҳабы Илиа Чукалин зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Дара адҵаны рҿаԥхьа иқәгылоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны ақыҭақәа рҿы игылоу аҵеицәа ргәалашәара иазку абаҟақәа реиҭашьақәыргылара. Жәабран 13 рзы имҩаԥысит Аԥсны ақыҭақәа рхадацәа алархәны аиԥылара. Ирзеиҭаҳәан Владимир Путин ақыҭақәа рыҿиаразы игрант аусушьа атәы. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа асасцәа еидкылоу иазгәеиҭеит Аԥсны азы ари апроект шҿыцу. Иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Урыстәыла иҟанаҵо азҿлымҳаразы. Иаҳҭо асасцәа Урыстәыла хада идҵала иааны иҟоуп. Уи аус иара иеицу аделегациа аиҳабыс дрымоуп, апрезидент ифонд ақыҭа аҿиара азыҳәан ҳәа Урыстәыла иҟоу абри ахада. Ну, ари изызку убри ауп, абыржәы иааигәа хымз рыла, нас, Асовет ҳәынҭқар ажәларқәа зегьы-зегьы абри аибашьра дуӡӡа иалахәыз 41, 45 рзыҳәан 90 ахыҵра аиубилеи, абри иадҳәало ахҭысқәа роуп. Абра уажәы ааигәа, нас, Аԥсны данаҟаз Урыстәыла ахада иусбарҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, убри аицәажәарақәа ақыҭа аниба апроблемақәа ируакуп абри абаҟақәа, нас, ақыҭа цыԥхьаӡа иҟоу аибашьра иадҳәало, 41, 45 азыҳәан иадҳәало аибашьра, абарҭ абаҟақәа рышьақәыргылара. Абри афонд ала ацхыраара арҭарц ауп, убри аҟынтәи иахьа ҳара еизаҳгеит ақыҭа аиҳабацәа, администрациа ахадацәа, урҭ ирыгу-ирыбзоу абра семинар ҳасабала иарбан хәҭоу ацхыраара ирҭаху, финанс ацхыраарыла, нас, ишьақәдыргыларц азыҳәан абаҟақәа, рҭыԥқәа, нас, ауаа ахьжыз, иара ишьақәыргылоит, ажәакала, абри аибашьра иадҳәало аҭыԥқәа, аҭоурыхтә ҭыԥқәа зегьы-зегьы ашьақәыргылара азыҳәан. Абри ирласны иҟарҵараны иҟоу усуп, уи азыҳәан аҭагылазаашьа аҭҵаара азыҳәан дара иразҵаан, нас ақыҭа аҟны иҟоу аиҳабыра аиҳабацәа иразҵаан иаҭаху ацхыраара абри убри аганахьала нас ирыцхраарц абас ргәы иҭоуп. Имҩаԥысит Урыстәыла анаукақәа ракадемиеи Аԥсны анаукақәа ракадемиеи рпрезидентцәа Геннади Красникови Зураб Џьапуеи русутә еиԥылара. Уи аҟны аҩганктәи аусеицура азҵаатәқәеи академиақәа рыҭҵааратә еимадарақәеи ирылацәажәеит. Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак рҵарауаа иҵегьы изааигәаны русеицура азҿлымҳара шаҭатәу. Аиԥылараҿы Зураб Џьапуа ианашьан Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 300 шықәса ахыҵра иазку амедал. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы агастрольқәа рыманы иқәгылеит Пиатницки ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә аурыс жәлар рхор. Ари аусмҩаԥгатә алыршахеит аҩтәылак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Ахор мҩаԥылгоит Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова. Ахор ақәыргылара адагьы уи аамҭазы атеатр аҩныҵҟа аҩтәылак ркультура аминистрцәа еиԥылеит. Арҭ ахҭысқәа ирылахәыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Хәылԥазыла атеатр аԥсы ҭалоит, ахәаԥшцәа ццакуеит ацәанырра ԥхақәа рызҭо ақәгыларахь. Минуҭқәак рыла иалагараны иҟоуп Пиатницки ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә аурыс жәлар рхор ақәгылара. Ахәылԥазы аартразы атеатр ахь имҩахыҵуеит Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смырԥҳаи ахор мҩаԥызго Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимовеи. Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәа рхаҭарнакцәа асценаҿы ажәа рҳәеит. Уверена, что и в дальнейшем мы продолжим наш культурный обмен, который обогатит взаимодействие обеих стран и поспособствуют дружескому общению наших братских народов. Ежегодно мы радуем жителей двух государств выступлениями ведущих коллективов и исполнителей. Культуры народов России и Абхазии всегда были тесно переплетены и являются образцом уникальной гармонии всех видов искусства. Для нас особенно важно, что сегодняшний концерт открывает год празднования 80-летия Победы в Великой Отечественной войне. Аԥсуа театр асцена зызҟазоу аԥсуа бызшәоуп, аха иахьа ҳаҭырла аԥсуа исасдкылара инақәыршәаны ажәа рырҭеит гәаартыла иааз асасцәа. Атеатр иҩныҩит аҽакы иаламҩашьо ари ахор абжьы. Ахәаԥшҩы зныкгьы дмырԥшӡакәа, уи анапеинҟьаха имҭакәа даҽа шанак цәыррыргон Урыстәылатәи ҳартистцәа. Акыраамҭа изыԥшыз ныҳәа дук азгәарҭозшәа, имцаԥшьха акәын ишықәгылоз. Пиатницки ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә аурыс жәлар рхор аԥҵан 115 шықәса раԥхьа. Европа атәылақәа еиҳарак зегьы ирхысхьеит аурыс культура дара рыда ухахьы иузааго. Еицырдыруеит ган рацәала. Ҳтәылаҿы Пиатницки ихьӡ зху ахор раԥхьаӡа акәны иқәгылахьан шықәсқәак раԥхьа, Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи амш азгәаҭара аҽны Аҟәа. Уажәы ҩаԥхьа ари аҟазара хкы абзиабаҩцәа ргәалаҟазара ашьҭыхразы аҳҭнықалақь иаҭааит. Иҳәатәуп ахәылԥаз аҭаара шхәыда-ԥсадаз, абжьааԥны ари аҩыза абара ахә ҳаракуп. Ну, иаҳгәаԥхеит ҳәа уҳәар, снапқәа ашәит, иагеит, шеинысҟьоз ашәақәа зегьы иаҳдыруоуп, нас ари иахьоума инцәырыргаз арҭ ашәақәа, аха ажәақәагьы ҳгәалашәеит, амелодиагьы ҳгәалашәеит, сылаӷырӡқәагьы аанагеит, иаша шәасҳәап, даара исгәаԥхеит, даара аҟазара аадырԥшит, иаанымгылаӡакәан ариаҟара аџьабаа адбаланы иаҳгәаԥхеит. Ахцәажәара даара иуадаҩуп, убасҟак сгәы зҳаны, убасҟак сгәы ҭԥааны сҟарҵеит. Иаанаго жәбома аҟазара? Акультура иадгылатәуп. Абарҭ рышәаҳәара, рыкәашара убасҟак бзиа иудырбоит излиааз рыжәлар. Избахьеижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Ԥхьаӡарала ирацәан дара, рҽеиҩшан аконцертқәа ҟарҵон асовет мчра аныҟаз. Иаҳа ҽакала иҟан, уажәы аҿар рацәоуп сахьрыхәаԥшуа. Аконцерт, апрограмма ҽакала иҟоуп. Иаҳа молодёжный уҳәар ҟалоит. Всем большое спасибо. И самому хору, и самому коллективу. Всё очень здорово. Прям наполнили душу. Доверху и сверху ещё. Ахор анықәгылоз аамҭазы Динара Смырԥҳаи Ольга Любимовеи аиԥылара мҩаԥыргеит атеатр аҩныҵҟа. Динара Смырԥҳа иазгәалҭеит иҳаҩсыз ашықәс акультуратә хҭысқәа рыла ишбеиаз. Уи арҵабыргуеит аҩтәылак ирыбжьоу адинамика иаҳа-иаҳа аҿиара амҩа иахьану. Убасгьы илҳәеит, дара ракәмызҭгьы, Аԥсны асахьаҭыхымҭатә галереиа абылра ашьҭахь амца зхысыз аҭыхымҭақәа реиқәырхара шзалымшоз. Динара Смырԥҳа илҳәеит, Сергеи Кириенко ибзоурала амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишрыцҵо, уи азы аԥара шоуижьыз. Я хочу вас поблагодарить, Ольга Борисовна. Вы одна из первых, кто протянул нам руку помощи. Буквально на следующий день вы с нами связались, и буквально через 2 дня к нам такой большой десант известных реставраторов не только в России, но и за рубежом провели у нас здесь колоссальную работу вместе с нашими реставраторами. Пожар в музее, вы знаете, никого действительно эта трагедия в России не оставила равнодушными. Вы знаете, мне было особенно приятно, когда руководители крупнейших российских музеев буквально в первые же моменты, прочитав это, вот в этой нашей общей традиции такого братства, звонили в Министерство культуры и говорили, когда выезжать, когда борт, когда мы летим. И это, конечно, очень важно, это тоже дружба и связь, и братство длиной в десятилетия, и очень важно, что у нас с вами есть возможность помочь этим людям. Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова иазгәалҭеит иаарласны Аҟәа иаатрыц шалшо акинотеатр, уи иалнаршалоит ҳаамҭа иақәшәо афильмқәа дырбара. Уи адагьы илҳәеит аҩтәылак ирзеиԥшны афильмқәа реицҭыхразы алшара шыҟало. Абарҭқәа инарыҷыданы Ольга Любимова иаҵшьны иазгәалҭеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә цирк агастрольқәа Аԥсны рымҩаԥгаразы аицәажәарақәа шымҩаԥысуа. Араҟа ацирк Шапито аӡбахә ҳәоуп, абилеҭқәа иаарышьҭуа аԥара абжа ҳтәыла акультура иаҵанакуа ахыбрақәа рыцхраара аус иазкхоит. Аминистр лажәа иацҵауа илҳәеит амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит қәҿиарала ишымҩаԥысуа Аԥсни Урыстәылеи. Традиционный наш фестиваль «Хибла Герзмава приглашает». Очень рада, что эта институция уже 23-й фестиваль, 22-й. Будем рады помочь и будем рады, дождёмся от Хиблы Ливарсовны её планов и программы, и также, конечно, поддержим это направление. Аҩтәылак рминистрцәа злахәыз аиԥылараҿы иҳәан гастрольк аҳасабала Урыстәыла иаҭаараны ишыҟоу Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс театр. Убри аан, ҭакк аҳасабала ҳтәыла иаҭаараны иҟоуп Вахтангов ихьӡ зху атеатр. Абраҟа иҳәатәуп Урыстәыла ацхыраара шыҟанаҵо акультура ахырхарҭала аԥсуа специалистцәа разыҟаҵаразы. Аиԥылараҿы иалацәажәеит 2026-тәи, 2028-тәи ашықәсқәа ирҭагӡаны иҿыцу аусбарҭа абжьаратә программа иазку аиқәшаҳаҭра аԥҵара. Конечно, у нас предстоит вместе проработать и планы на ближайшие 3 года, 26-й, 27-й, 28-й, такой межведомственный крупный, серьёзный план по всем направлениям, и образовательным программам, и театральным, и музейному, межмузейному сотрудничеству, и, разумеется, всё, что касается наших детей, мастер-классов, то, что Нинель Борисовна упоминала, конечно, тоже не оставим незамеченным. Я надеюсь, вместе мы бы могли такой документ подписать на Санкт-Петербургском культурном форуме, куда мы, конечно, традиционно приглашаем всех наших коллег из Министерства культуры и деятелей республики. Будем очень рады принять, так же, как и наших любимых детей, самых начинающих деятелей культуры вашей страны. Мы будем очень рады видеть в конце лета на детском культурном форуме в Москве. Пусть это первые совместные творческие проекты, первое знакомство, потом заканчиваются большими-большими творческими проектами, а мы, Бог даст, будем ещё аплодировать этим талантливым людям, которые вырастут и потом прославят наши страны своим мастерством. Аиԥылара цонаҵы асценаҿы ишықәгылац иқәгылон Пиатницки ихьӡ зху ахор. Урҭ ахәаԥшцәа акыраамҭа иаурыжьуамызт, даргьы аконцерт ахыркәшара иахыццакуамызт. Нала Чхинџьериаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылоуп х-зҵаарак. Актәи, Аҟәатәи алхратә комиссиа аилазаара ашьақәырӷәӷәара, аҩбатәи, амҩадуқәа, апроспектқәа, абжьаларҭақәа, апаркқәа, абульварқәа, ашҭақәа рыхьӡқәа рыԥсахра, аҳҭнықалақь аҿы амемориалтә ӷәқәа ркыдҵаразы ауаажәларратә комиссиа аилазаара, аҭоурых-культуратә ҭынхахьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гарик Сангәлиа иалагалара. Уи азы ашәҟәы наишьҭит Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ахԥатәи еицырдыруа аполитикатәи анхамҩатәи усзуҩ Меқьҭи Сааҭқьери-иԥа Амҷба игәалашәара анаунагӡатәразы Дбар имҩаду 37-тәи аҩнаҟны амемориалтә ӷәы акыдҵара. Уи азы ажәалагала ҟаиҵеит аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабраан 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, аҳаракыра ҭыԥқәа рҿы ақәаба-асаба. Уахынла градуск иҵаауеит, ҽынла 3-8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.